Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 摩僧祇劫可法利心，万劫无边苦难，我今所受生一切。 དུས་གསུམ་རྒྱལ་བས་ཡོངས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཏདྱ་ཐཱ། ག་ཏེ་ག་ཏེ་པཱ་ར་ག་ཏེ་པཱ་ར་སཾ་ག་ཏེ་བོ་དྷི་སྭཱ་ཧཱ། Эгези чок өртемчейниң тудуу болган Чамбы диптиң Азияның төвүнде тайга-сыннар, хемнер-хөлдер хүрээденген тыва чоннуң өгбелерден салгап келген ёзу-чаңчыл сарыг шажын өөредииниң тудукчузу Камбы лама Лопсан Чамзыга Тыва Республиканың Чазак баштаңчызы Шолбан Валерьевичке болгаш ажыл-ижи көдээ суурда, аңгы-аңгы хоорайларда, делегейниң янзы-бүрү булуңнарында амыдырап, чурттап, өөренип чоруур тыва чонувуска, Индияда Дрепунг Гомал хүрээзинде өөренип чоруур тыва сургуулдар Шагаа таварыштыр байыр чедирип тур бис. Шагаа чаагай, Шагаа чаагай!